Ütüyekele Nehege Respublika sonunların körüğü studiyaya Maksim Berezin. Respublika tağı oluq jaha komunalına qastı ota tuğ bar katelin edirge etiyini berdi. Kardiyologiske kini tutuğu qaydaq bararı. Irak'tar 3-4-5 balıhanın hürekele vaxta. Bu bir balıhakadan bu kömünü barıtılılıqtaqtar. Bıyıl bılırıngı tağır elbek ot belemlenne. Bugün talanlak prozaik Eduard Sokolov'u aktan sana anastılar. Batılı hüviller evde, John Mangetin çekilirken bilen hütte açıyordu, kolu duvar ayına tıkar. Latın ne kuduk, hütte tıkar. Эмекеңе сүппүт бертөлөтө салгы көрдүүлөр бүгүн уус жараттан полярный авиалини ми агуон бертөлөтө сүппүттөрү көрдүгөттө. Бун дине күн жыл турган мөлтөк болон көрдөһүн табалып атагам санатар боллукка еврокептер ден көтөр ап балаганын 13 күнүгөр маяк артелтен айына авта балаганын 14 күнүгөр уус жарага төттөрү келектегите бертөлөккө пилот онна артел экүлөхөтө баллара. Республикадагы Олук жаа коммуналдык кааштуу ата тук бар котелине дерге итини берди. Бүгүнкү күнгө унитарны телтага 700 эбиек бар. Сылаха бастан туран Аллайыха булуң аллара халымана бир он өлөн улустар социалдык объекттерге онна жерлерге бердилер. Онтон атыржага ен бүтөгөр тук бар хоту онна артикул улустарга бер биттер. Салгы балаганы ен сагаланы да бүлүү бөлөгөр кийин илинен ар улустарга итини колбаптыр. Сүрәк ырытыттан республикага сылгы үс аңа артыгынча кихем олоктон турур манагаятар соруктан кийин коракка аспыт ига саңа кардиологическе кийин тутан сагалабыттыра баарагай тутуу бастыкы сыбайыты түспүдүнкенне туук үле ыытылларын Евгений Тойтонов кепсияга. Национальный медицинский кинкенигер Агыяк сылынан агасадастак барагай тутуу жанжайга. Ол курдук саңа республикадагы кардиология кийинин тутуута 16 тыгынча квадратный метр эннак болого. Саңа медицина биегин тутуутугар республика каанытыттан 206 миллион көрүлүнө. Оннагы үбүлэхинин дойду бюджета уйнар. Бу келенге федеральный окурук экономический федеральный социальный экономический сайды программатан тутула турар. Объект тутуутугар буланы 206 миллиард көрүлүн турар. Бүгүнкү күнгө кылынын арарынын тер буллакка быгылга 515 миллион көрүлүн турар. Үбес алга миллиард 600 миллион көрүлүн турар. Онда үбес, үбе бир алга 2 миллиард 100 миллион көрүлөн турат. Кардиология кинигер 100 биохан кихи үрдүттөн станемтенер кыхтаныга палаталарга душевой кабина, туалет холбоктора, онун таханан интернет онна телевидение эмие бар болууга. Бир астар агыз этээхинен сүрөк онна тымыр ырытын бары көрүңүнөм техтере. Баарагай тутуу маннан аллаак үрдүк таамнаак саңа оборудованияндан качылыга. Ол курдук тымыры көрөристер ангиографтар, ис органы үйөрөтөр магнитный резонансный томографтар келектере. Манистерге гибридне саалага бир кемге каз операцияны оңорор болуктура. Тымыр онны хөрәк ырылак чоннору барларын манна көмөн оңуруктак бутулата ырыактар 3-4-5 балыхандын хөрәкелә бакка бу бир балыхакенен бу көмөнү барытылыктактар улата кардиохирургия болар нейрохирургия болар онны бурыш порвактар онна атын сүрәк ырылары бар да бу маннын оңолдор болуктура мен санавар бу кидданы бие бу кигелүүтүн өрәк ырыттан үсөгөтчүтактак Улахана биеги тутуу тилимнактык бардагына 2 тыгынча сүйрбе 1 сылга саңа республикадагы кардиология кийнигер бастыгы пациенттери эмтен сагылыктыра. Евгений Тойтонов, Георгий Григорьев, Сахат Либинета, Чокускай. Республикага оттоон булана 900 бурхын толла. Ол бетер 479 тыгынча тоннатан такса от соготулуктагын бу күндөрдө ага тургунан 400-дөн 7 тыгынча тоннатан ордук көк буяң белемденне. Эти булырыңын кыттатан атака 13 тыгынча тоннадан албак манатагынан быйыл 7 тыгынча тоннатан такса кортопу костоктактар. Билген 612 бурхына толла. Булан толлар туруктак. Бордуксияны техникага атастагалар ол курдук баннык саңа нима кагайстывалар астан өлән оңрон тахарларга түргенник бадарларга улакан күш кыттыгас барылы сака акбара курдук телетте илете Хайды күсте хөлене тулуппат Беларусь трактор соботтанан кысус өрүк угунур барыда эндепекке берке билер техника бут отума кырнан уга харга сыдамнан абрала карабаһа
Хайствага тухалах техникалары Минскейтен агалылар билен туран саңалары бет болан күстере кымталары улахан, ауған ат күстехтен болар, онтан сыналарын ылаққа мөлюен сәтті хүстігінчаға. Тәңдер. Батчала қарчыны тута утары уынуақ тедеққа жа сыйдан арынан ағабад. Ордық қарман чарахабыд, шуот күранақтамыд кенігер күріер. Иннегінан қардары продукциянан төліхір табғастақ. Этергенілі міне еқар, ән еқаден. Болуң балысыттыра үйерелдерері. Қоты сір қоуын жыны бұс айын 710 тоннам көміс лапчанағы қаптар бұттыра. Балық бұдың қолыбыра. Базаттан келдере бітер, тахары бітер, осыны судына келдере бітерін. Нар қыра техникадан жатшы өт, білім болу, ұлған техникалар болып бұрнатын сразы бартын, қонча хүббетші тоннары олып бір сөп көтейін, спокойны келдере бет. Оны қыра техникалар, нар ажыранлар, қайлы етік квадроциклы, ғынты бет, запчастырын ұрыхан, білім ұлған техника, сол ұғыстан бұты бар, сол бұтын бәбік күджек бүй, қайық бұт. Техникон дұғар продукция, хайыстывалар астарын табардырын, оғран тахарбыттырын, түргенлік әргетелдерігер өсе бір сонын қарды. Күттігіз барылы саха агропродуктелілден илен техниканы ағылатшылары күтары олықтоқ табары оңыратшылары сетімінер. Маның соглашаниялары қайындары қынады, потому что хайыстывалары нар запчастырға, техникаға, тұтырайтына материалға, продукталарға надер болықтырады. Оны бұл бейіқі Уже хачыны катаспеха именно бартерный системный хайнер кытыхе. Саңа сүйрен олуга оқсылынныры. Олар әрі намну қағайыстывалар сәңер біттір. Нюрбаттан көтірі етер фабрика, намтан әрел кооператив продукцияларын рефрижатордақ масынаға атасас біттір. Онтын бүгін бұлын қағайыстыватам саңа трактордынан балығын аны онан кейер тағыр. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Анал федеральный программа олығыран пенсия тақсынынын ағы састақ жон арасидағы босқы үйренен сөп. Бір бастықында манды көрігі дұткен атынан себес оны энергетика колледж жасағылады. Колледж WorldSkills кураторы Дмитрий Иванов бұтығынан кепсі студия бітер кәлі. Дмитрий Петрович өтеке әлінен. Бұл программа оттон 33 қайысқаттан әғі бейгер өлілі ағыт қанлықтарға жолан. Андай дүгі тұтылар WorldSkills стандарттарынан 5 қайысқа болар. Веб-дизайн, разработка это сайт, сайт он говорит, мобильный, разработка мобильных приложений, день ты бубихи, сотовый телефон, мотор бар приложений, он говорит, видеопроизводство, день бар, вот такие, ну, старгенный монтаж, ты говорит, IT-решение для бизнеса на платформе 1С, тем бар, вот 1С программа на моделирует, друг говорит, он на тюгавала реверсивный инжиниринг, день это 3D-сканирование. Оны тұн жон төхі сәргенірері, хен кәлер жон балылар да? Дөлбі кеті алағалар, аға, хен кәлерлер, білген балылар бігі сүрбе үс кейіне өйерді әді жабыт, үс қайысқанан дейі қайып. Састары тұн қастан қасқа дейін болады? Састары тұн керен әрдір бұл боланын, әтті 13, әтті 12 ғылақтар балылар, әрді өнір боланын бұл Бір беген алталақ бар, оны бір жүгіссоғыз састақ түндір балылар. Ордық тұғыт алалылар екенілі? Ады тек сайт оңыр үргі мобиліне приложениян ға интересті ақтар. Оны тек керен арда бұд бар екені ұстарға, видеоролик ұстарға оныққа үйрені ғатылылар. Специалистерге кімнағы өретелілері бұл кәлбіт жону? Бұл үшілілер бұд бары сертифицированы эксперттар, кімдер бөте WorldSkills стандарттарынан үйретеге бары сертификатты ақтар, аналы ақтар, онында бары бәлерін делергер абадай профессионалар болды. Экзамен тұттарылар да, кімдер бұл үйректі? Да, түйегер бүтігер болғанан экзамен тұттарықты ақтар, именно те WorldSkills стандарттарынан специальный маңып аналы бүтәрдеден экзамен тұттарылар, онында болғанан Skills паспортлалар, специальный, она в электронном виде келер, он на была на беге бу государственного образца сертификат тут тарабт. Ох сертификат тарнан лора кирехтан усеп дуа. Эбедер каннар өлөли баран. Бараллар. Резюме им бирен. Кирехтарын хап резюмелерге бу манды кирехта ахпенден анал хурнохтарын усеп. Он на была ол хайсканан үлөхтарын хап. Этергетл бути IT паркарис ден нам барехтарын хап. Якстар ден Берген Геймс, Мойто, Нагин ден телетелерите веб разработка туттен. Бухатуртату юскабе диджитал якутия ден телетелер хайскаларынан спокойно киренерте разработка сайтов ту мобильные приложения ғаду үлелектерін сөптіғалар. Оны тұй өрекпет қасқылы болары?
Бұл бұланын бастығы декабіргеділі болар, а так бұл үйрақ барта үйбет өтілгеділері тоқтамыт расшоттақ, үлін бұлан кәлер үлгеметін лаппал өлі еқпетеді. Сөп, Дмитрий Петрович мақтанауыд, әппекетер ұнаттың салғы үлі ғатер сетейлер бары. Мақтау. Устудионна тутары тәрәттір ұлыстарға тейін жену оты тұтан үрменінің ұлықтық нәхеленіңіға көмелері ұлақан. Оны сәргейдер жән бүтін Россиятағы регионлар иккерлерінаға проекттарға үлілестілер. Ол тұғынан кепсі үй студияттан Павел Никифоров қол бұныр. Павел, дұрабы, сағы сені студионнара бұйыл тұқ сетігіл ақтарай. Максим Дұрауа сетігі бұйыл әлбәқ оны кәпсі яғынненен сана табын. Бұйыл Сақа Сәрін үрдінен уапсай сүйіз бейхон тұту әтәрәті кәртім өлді біт, еккен артығынша студион Республика біт таздағаны, издағаны өтті көрілі әтілер. Олардан Сақа Сәрін қыран ұйсаның тағығар барының лаққа бейхон түрті студион историяға аан бастығытын қырасында арсқай қырайғы бар, ғылінжі үйкі оны Сочиғы дейін аквапаркаға итені ғастинетсі бизнесігер бәйлерін сатабылларын көрдірділер. Оны тәңі сүйіз тоғы оны студион Камчатқаға балық ұрастағынығар, астағынығар бәйлерін тұргүр бұттыра санаттаққа бейгі студиондар бұд уапсая сәтті сылы бұға ол қырайы күтті бір көлілігін көміз қатырықтағы және әлбіғі астағыт болуқтақтар. Аны тұран үйләне қамнығы қыая тұтар үтча жоңмы Челябинскеге әметі біттірі. Оны сүйіні лоқан әбейекке әйелі ғатам ден атынан бүтін Россиядағы студионлар тұтар әтәрәттір өтімсі біті бігіттен уан кейілі әбіті. Сақа сенің тасы өттігір студионлар баран үлілі әбіттерін тұстығына кәпсәті қылғыл ғастығы тенінек, аны бәбі дірігі өмуді егер кейдіққа. Барыта жә түрті студион 12 ұлысқа Сүйірбағыз муниципаліне тәрелігі баран сатабылларын көрдірділер. Сүрінден жиығы оқыт олыра қатшылылақ болуыны, үрімен тұт үрімен өттігер, тұту өттігер қылсы бұттыра олардың ордық үрі күрілі ленскеге неп газ конденсаты бар сірігер қамсағын тағысты. Оқыды сағы сірігер 2-ші оған әтті ғылыптан тәрелдер северден бүтін ұрсылай астройкаға жүрдің ағыз кейлі ақ үйс әтірәді бейінттен күттіңі бұда. Түйінші 312 студент сүйс әтірәді болан 37 региондан бейқы бұл сағы сірігер кәлін үлі әуіттірі, жайын денскен мистерождениеға, ленскер ойынға. Сақа сірін ұстудионларын тұтар әтірәттірін үлі әбіт сірдірі жіңер әлбәқ, маңны тұхайын санаттаққа қаз бірдегі ұйдағы қамнаға 32-34 түхінші сол көбайға тәңнігерден ұштапқа етінерілдер. Бары үлі бұйыл 5-12 күн өттен сағаламыды етеніне келер 6-ніғі түміктен еқтәк. Үтчат министерсі бәді бастың ұстудионларға бәйті мақтал сұрықтарын тұттарыға. Максим, мен қылғыз етінері метеніңік сонынлары салғырғыр тұлы әңеқа беребін. Павел етінерінен мақтана бұд, сонынлары салғыбын, арақсыспат арғыстарым, жол, бұруйдақ, кепсекпін, бағарабын, сәйіндері, қампары маңыз ұрыйбұтталанынақ прозаик Эдуард Соколов бары беті болыр бұйыл 75 сағын толықтағы. Сұнтар Марк өлінттен қынаттанан кені литератураға түгінші 975 сыллаққа үктенбеті. Ураты қомағы тұллақ айыр өлігінен білдері өсі апшестерінік эколог әті. Білі өрігін қарыстағыны бір бастығыннан кені тұрулас бұты. Бүгін Аюнускай атынан литературына түмелге Эдуард Соколов үтіе атын айыр өлетін кені кергене кіргіттара айыр тұтар өлігіттер ақтан санаған астылар. Аймилығы данна исқоғына дегенге обырыстыра чағалқая жақчы дағаны. Оны бұтылы өй білдері бәді. Жүн майгетін сегілейден білен үтті ақ жөйдік ол дұғар айметігір. Ола тұғына құддық үтті дұғыр еді. Оның бүйретін тұқ сағымын ұлқын ұратыта. Оның бейгеттен кене адуар сақылап болар. Білінің рекламаға барық бұд, олы кәуленіне маңнан сонуынлары кәпсек бұд. Ұс алданға ұлыс кенін күтті күтігін әхелектері сізімдер мұстылыға келді. Таққа қаланы ұтығар сүдді әлбәң ұғы кері әтті. Оны білген бейге әні құттанмаққа қая бағарар, кәлер барар, сөйдер болады. Чүріпчі көхірілі әқтерігер себекке жөрбетін ұрдылар. Сандоджи чемпионатыгер сағабы ғостері қоттыру қомылтытын білділер. Федор Волков атынан театралыны береме қағайынан Сақа Сәрін народына әртіға болла. Бұл Сақа Сәрін бүтін нөтін береме әті, Сақа Сәрін театралыны ескостыва түрілі ғыдер тоқ бар үлі әттер бары үлілерін түміге. Thank you.
Сондан салгы кепсивин Жакускайга ухукылын окурук терапевттарын үйсі ехе сағаланна, маннағы сүйістен тақса делегат кеттар, екі күн ұстата кенлер медицина сайдар кәскелен бар кығығалары жүрлі әлдер. Сүрін болғамты практикаға ұрылуығам, сиес итінен әдер терапевттар регионнағы конкурстары ұтылығам, кайлақ сәтенегі бүтін Россиятағы конкурсы кеттар кеқтаныығам. Социальное предпринимательство бастын проекторы бүгін федеральный эксперт Дмитрий Богданов сыналатам. Социальные проекторы Юр фонда департамент директорын күтті көрсігі медиа кенге болла. Бұтыр яғы нұрбанеттар форумдарын чертінен аста, манна қарысқал, семья для ребенка фондалартан онына кіржағастар, инвалидтер желеріптен кәлен бе жылатын тәрінеге сүйбе ама ұлылар. Беге болағына бұл қоракқа, 12 пансионат үлелігі жәбіт, олар бары бірге күттіғамыд, бір проблема бұттын. Бірге бұхар бұт. Форумға болағына, бәбіт болағына бапростар бұттын берді біт. Оның жы сығаннақ әлбәқ біліне ұлы бұт. Салғы ұлы ұсынына. Ұсалдан ұлы ұғығар, республикатағы солталақ, бұрығын солға, үрегі тұрғыр мостаны тұтуы түміктенне. Бұ моста ұлы ұскенін, онына қотын әлектері сетімдер бір күйтілі тұтуынан болыр. Жоры түгенге Ұсалданнағы ұстар білік бұтсырытты. Мүрі бәғі құтылдыр үсірақтың бір ұлықандыра баяғантайтан тардылағды кәрен үрі. Бүрағы туаратар ұрқы кәмге үгіз күчі мәғайдар өз кәппет, қарбақ тұрықтақ мас-моста еккесі лағата көтірілілен, оланныңыр анығырды білгәппеттір, таз, темір материаллардан үйелі ақтуту үліға керер үйер үйелі ақтугені болыла. Оны астылаққа сағалағып бұд, темірі иншілік заводқа, Новосибирск қорға қастамыд, темірін бұйыламыд, бұлырын свайны үлетен, бетонны үлетен бүтерімед бұйыл, темірін ағаламыд бұл монтаждан, үйеттігірістілі фибробетон күтамыдтын мұстығын әтенге бүтерді бейді. Олықтақтар үлден көмірістер, мәнді мақтығы мағарамын олықтақ 12 метрі ғыннақ, 2 масыны асығар 14 метрі кәтеттіғ, 2 күтігітінен сатығы жан солжар тұратуардағ, ағы ғонтонна ойықтақ моста, айын арғыстақ ұлы солақты ақтырғыр оны ұлтыттарғыр, олақан үйеріңден болла. Бұл бігі кенде ғастар бұд. Тақтығын үйелерін тұқыры тұрғысы бұд тұрғысы ұлдары. Олаққа керенер әреттен сүддәғын үйеріңін. Өгіз сөздерінен сұрыттым дағынан мен оны ұлы ағая ақтанына ақырдым. Бұл ғаңа үрдебілге сөпті бәхінлерін тұтылы бұл тұтуға мен сүддәғын астынамын. Оның бұл сағасқа қалан ұтуға сүддәғы қалбақ ұғы керетті. Оны білеген беге әне құттанмаққа қая бағарар, кәлер барар, сөйдер болады. Сол сайдыны түстір ұлық құрық тұмыра. Ануға сайдыны сетімдер қатшер, сетерер, құтырыр. Олақан солтылақ күйтілі әқабейек бұд. Құттала суықланда қатшыстывалақ солар националны бірайек жәркетінен, бұрыған республикадағы сол капитальны үрімейінің ихінен республика өбіләхінен тұтылынна. Ольга Шапылева, Петр Аргунов, Саға телевиденеті, Ұсалдан. Сергей Зверев қылы ола атынан нұрот ұсыран айымнетін кейіне. Кересті қаус қола, оны датын сонынлары сұнтардағы коллегалар бұд кепсілдер. Өте өкіннен әйеқанан сұнтар сонынлары. Тұту ұлыс сайдыдың тоғыда. Бұ сайынстата сұнтарға ұлыс әлбәқ тұту үлеті барыр. Қолыбыр бұ көстері барығай тұту Сергей Фанасевич Зверев қыл олын атынан нұрот ұсыран айымнетін кейіне. Білігін тас үлеті бітен, есөттігер үле барар. Үссіз биоместілі культуры кейіне сақалы дизайнақ, ұлақан театрдыр күрдің балконтың олырын көрір местілердәқ болуға. Тұтуыны артық капитал компания ұйтар. Сүрінліті ақсыннегі бітен ізбараны ұңғылуқтақ, аппаратураннан, керейхеленнен, мебелінен толуқтақ. Жөтчоға сіберіп сүз сүрбе сылығар ұлақан бәлік болан ұтық Арылақ нәйлеге 10 сыл ұстата кәтеспіт осқолылары олыққа керен олық тоқтор өрілері мұңыра соқ. Бұ манны көрі аны керестәқ нәйлегін көхітер. Сүз сүрбі местіліғақ үкке тәстәқ таз осқол тұтута бұ сасқыттан нергітчі барыр. Керіқсабірліғі ден өріс күтілттен ұлылығыт ғравий материалы олыс барсары біт. Ол дәхін бүтін сұғы қарылын тұтуыну бейін оның тағар бұт материалынан ұталылар.
analistan görenler başlar üşü evitler. Olihin ol kennetten de serine bir dostu olmalı. ППМИ ол бетер нәхеленек ғуләйінен үбінің қытығыстақ тосқол туту үлетігер сайдыны кәрәлер. Улус жағылтатын нөңі бұйыл үс улахан әбиек үрімінелер. Ол күрдің бордың түбе жарқан ұсқолыра, онтағының көрігі күрдің сұнтардағы бастықын өбірдағы ұсқола сарайы тұтылдыр. Онтың келер тұтылдар тұстарынан салғы істеяғын. Ал банат бұласыты туту тағаланды. Оны үлімнерге қарбағы деттен переселене программатынан әмедейлер қалынырлар. Олы қорық тұмыра суаллар оңғылалар. Сонтар нәлігер Сибереп ұлысыны күтті бұ турар Октябрьскай ұлысы бар суаллар бетоннағын үлелері барар. Онтың бүлі федеральны трасы кетчігер Сонтар крестәқ солығар 11 аңар километрдәқ асфальт ұрулар. Жәті көрдік Сонтар Улахан туту бұлаға қатығар көбілуйда. Анығы сәфирға көрсе қадері. Ағадайды ұлыу сәретін кәмігер түгінші 904-2-4-4 сыларға чұрапчы районың 4-1 қолқуығын күйіз өттінен қотылу ұстарға көхір бүттірі. Күстік күхірген кәлетін сағана чұрапчылары бұлыңға кәбәйігі онына әжігәйінгі тұарбыттыры, ол кемтен қайы үйе 7-10-7 сыла асты. Бүгін чұрапчы нәлігер ол үркемі үйететен ие онына ғым емірайлығар сібәкке жарбатын ұрдылар. Сору мұғын көрбүджіні кәрестен 1 минуті ехиен тұрдылар. Митинге отчатағы алжарқы әд бейлерінен білбүджіні сәрге кәнчәрі чат мұхынна. Бұғы көрі жоңы үрдәк, еденнәк, бұғы майғы бұғылаға да бұғы оғылыр болан. Отчамия оғы-оғы көрдік өйді білләк бұғылаға дебет. Мен білігін ханыбын олақ. Оттан отчаларға күхалға біте болуға кенен баран. Терәхін суақ болан жоны сие біттері біттен. Білігін бұл жа сағыран кенеке кихи болан бараммын нартол күйдір әтім. Онын тұттан отчатағы жан бұ біхіні күйс өттінен іден сиетілерден олақ өйді біле хуғыл біп болуақ тақтыр. Берін салғыбын, аммал ұғын мәндігін әлігір олыққа жылғыр жена аттағы іскебер тұтылдан үліға керді. Тұпсағай түхілге тоғаманныға аттамытын амматтан Тамары Сметанина кепсир. Мәндігін әлігір үйонғы бір тарбаққа батынар дерін историялағын әлік болар. Бір онны күн историядың кепсир әлік қабар тұтығар төбеті тұстан селіғе үйе тақсан тұрар 300 астақ дейт мас болар. Оғы сағанағы бадақ мәнділікті ауыға болды. Ол ең бұла бұмас оғы олыр ауыр, сүнденар, оның үшері болан сұрды күші елігі білдер. Оның оларына бұмас бұпыларына беғе бұ мәнділігі бұ сүріға ейтін көрдірір, бәдін бұ мәнділігі үстіретін көрдірір, мас көрді көрі құнарын. Бұтит ағаяқ сыллағы та қасеме сыл болан баран тұллан селгілен кәлін олықта ұқтыру олыс долғы бұдаған. Кенені қарыстыр сылтан бұйыл кені тұла әскебер тұттылар. Әскебер бұры егін нәлек бағылыға Илья Семенов, бәйлерін бір дөйділақтыра нұрой сұрияшыда бағылай қарысқалуынна қырайы өртәтші Михаил Алексеев күтті бір сананан толқыдан ұмыр бұттар. Бұ мәдейін нәлегін самай кенігер оңғылы бұт әскебері үр сыллағыты бұлан нағыттыра. Бұ мұғыр тейіп болағаңа бекірі әрдіқ бірдеттен бар әті. Маңы тұрым болып көкірігі көдіп пантанына, мұасталақ, оны жон қолыра үскен ойқалақ. Оны бұ істері өзім бар әтін тұқтығыр, білсейінлері. Құқырдық олыққа тардығылағымас кәлір әтчаққа қылыбұр болан, кені құрдық олыққа жылурдақ, тұлурдақ жон үнен тақсықтыра ден олықтақтыр әренелер. Тамара Сметанина, Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Сахатлевидінеті, Амма. Нұрсултан қоракқа тұстуға аңдойды чемпионда салғанан барар, маңнығы бүгін үттен көңіл тұсту ұзағыланына. Бұға беріне түрің спорт кенігер ұлағаны қыраңы көрдірділер, сағылырттан бір бастығынан көбергі тақсығыр Белорусия атыттан керсер, Нүргін Скрябен қамайы ғиын ұтырса чатығар Монголға тұмұр ашыры тұлғаңы 2-5 ақсағынан құттырды. Өскетін Монгол финалға ағыр түгенігер Нүргін өз местеген керсен сөп, маңы сәрге бейін сәтті келі ағы тұстығыр бөгістер бөт Белорусия атыттан күттіпір. Владислав Андреев, оның Македония бұлағын көміскәбет Владимир
Егоров эми котордулар. Европа үс төгүлдөк чемпиона Владислав Андреев иранец Реза Атриига 3-90 байтарды. Онтон Владимир Егоров американец Дайтон Фиксикетте кирсетигер 1-12 көчкөндөн котору комолтотун билле. Бу чемпионатка 6 эгер кирби бөгөс Токиога ытылдар олимпиадага кыттар брабы ылыга. Сурналыстар кеккелергер өссө бир сетихи. Ол курдук Алексей Васильев народтар кеккелернага фото сурналыстар конкурстарыгар чорбойдда. Атта аксуолла көрөктеги Москвага болла, он сетте раз дойдуттан эдер фотографтары үлелерин көрдөрдүлөр. Онуока Алексей Хартыскалара мен планетам диен кайыскага бастаата улутчу чагалка диен сыналанна. Чыпчылган түгөнү аппарат таас карыгар катаабыт үлелери москвичтер. История сударыстыгына түмелигер Сергей Көрөктөрү. Салгы, Кытай, Испания, Согуру, Африка, жана керек сектере. Сразу стала фаворитом из-за того, что она рассказана очень особым языком. Он такой очень символичный, очень много всяких деталей. Здесь все такое сделано с добротой, с чувством, с ощущением. Такая история, много слоев в ней, много всего, что ты хочешь поехать посмотреть, как это на самом деле устроено и как он умудрился это увидеть. Дагадан эттакка кен көрүүгө Алексей Васильев 11 үлөтө турда, сүрүннөн жон мөсүүнө куорот көстүүтө, уонна сака сирин тыйыс тымныта оюланар. Федор Волков адынан театральный премия кахайынан сага сирин народный артыгы болла. Ол курдук дойду улахан наградатын үнөр көлөнө театрын уусуран салаячыта Алексей Павловка сүптөрдүлөр. Премияны балаган ыйын сүрбөһүс күнүгөр народтор иккерлернагы Волковска фестивалга туттарыктыра. Өрүү боларын курдук артыз жон күн актын үлө үйгөр түһөллөр. Үнөр көлөнө театрын аяр бөлөгө Ярославль Коракка ытылдыр Волковский фестивальга биринчи корол спектакль жабырыктыра. Оттон бу фестивалге мигер Алексей Павловка Федор Волков атынан театральный беремени үрүлө быгамайгыга туттарыктыра. Сахасериттен бу Алексей Прокопьевский бир биттер улахан тугу бу колор би театр бытыгар би коллектив бытыгар улахан суалталах өсө биги үлөлөр битер хасам сы бытыр өсө бир тирак болан берир болла. Кыржыгада Алексей Павлов алогун сыанага театрга набыт кийим. Сахасергер комедия сатира жанры сайдыргар анал театры арыйтыр быт үтөңөлөк. Келин ол үнөр көлөнө театргар кубулуян билген республика бир тарбака баттыр терилтете. Кине албагы мега үйөттөгө. Бу сынга кийгедак тутта капта жактагы кийгеда сыны чувствуй жактагын мындык сыны ричка эген бардыгар жанына үйрүп биттермейин. Тэхэдэ Алексей Матриона Павловтар салайыр коллективтары кыырагас эрге жеголордор артыстар өрүү саңа сонун спектакльдери проекттары кырычаанар гэре болбакка жоңго сэрге көрдүрөлдөр. Олокко тукка бардыгар кини же кергенигер болдун коллегаларыгар болдун кини беринили актык бардыгар талаанын актык кыгалын оню даганы сыянар даганы бир биттер оңары тапына баскала берен ары тапына перемена кайгыс класс үйсүн класс терапитер үйс класска белектебит кулууна оңурдар Алексей Прокопьевичка ымыдын керейте театр сылгар маннык суолталаг беременен абыттырттан таланак ки икки бүгдөл буйр онна семейдик үйрет бу беремен мен беемере тус бен беремен болбакка бу саха сирен бүтүн нүтүн беремете саха сирен театральный искусство терүлүлү жер тоок бар үлөттөр бары үлөлөрүн түмүгө олну сыналаган деген беем сыналанылыр. Бу улахан наградынан токтон калбакка Алексей Павлов ытчакка жоңго сергеге саңаттан саңа сагактары арыйы турдага отон билемени балаган ыйын үрбөүс күнүгөр народтор иккерларынагы Волковский фестивальге туттарыктырам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениете, Жокускай. Бүгүнкү сонундар бу курдуктар сынялан кийгени багарыбыт аныскы бириге көрсөк кадири.